Chini khorangni kok salai pandao norokno haino hai lamjak sokphiro. Chwng thachingni je kok salaimani chojak jagao no haino hai manju philainai. Kwtal khe tei kisa swngmung phasing saimanani muchungma khe chwng jehetu NRC no twi kok salai tongba, ba NRC Supreme Court o tisajakmani yagulo, hearing mani yagulo, lukurokbo tabukbo srai srai saimanya kho. Chwng nugwi mankha o jagao TPF bodolni bwkhaktwi je Patal Kanya kokthum adangrokni bwskango je statement rwmani, kisa yaphano lukurok kisa le saimankha. Tabuk norokni association ba norokni organization bisingtwi je case submit khlaijakmani, tamo tamo wngkha, buphuru submit khlaijakkha, buphuru hearing wngkha, kisa details abono twi lukurok saimanani. Chwng emnite chini case khlainani bagwi chwng salaikha. Salaimani jesa dakti mano aswk khlainai. Khlainai hinte hinte chwng 6 tarik September chwng Supreme Court o sogwi mankha. Hingkai October ni 8 tarik o hingkai chini hearing mankha. Aboni se swkang case register wngmani khe bo salo case register wngkha? Register hingkai 4 tarik October. Aboni yagulo chwng nugwi mankha 8 tarik October o hwnkha khe hearing wngkha. Hearing o tei kisa lukurok aro bo srai srai wngna muchungo. Bobo hai hearing khlaijakkha, bobo hai order rwjakkha, bobo hai notice rwjakkha, sabono sabono notice rwjakkha bo kisa. Aro o census ni no rijakkha, foreign, external affairs minister, home minister, census commissioner, election commissioner, Tripura state government bongno notice rijak baikha. Notice o norok yaphao swimari sokpaiya phano norokni lawyer ni bisingtwi, norokni advocate ni bisingtwi tamo saimankha? Notice o tamo notice khlaijakha bo point no? Notice o tabuk aronio je jonosongkha tong tongmaimani, aronio je bororok phai tongmaimani, je chwng pleading khaimani, chini je majority tongmani minority wng thangkha, oro o phatarni bororok phai haphaikha. Aborokni detect khainani, deport khainani bagwi borokni thani notice khlaijakha. Census record. Census record rok. Election commissioner rokni thani o ta. Tabuk tei kisa swngmung hwnkhe lukurok tei kisa srai srai wngna muchungo, tabuk dopha yoksama bodol ni wngwi norok je Supreme Court o case file khlaikha, register wngkha, hearing khlaijakha, next hearing bo khlaijaknai. O jagao norokni sanmung tamo? Norokni petition o bo year no cut off year swnamwi NRC sanjakkha. Logical point o year no sanjakmani logical point tamo kisa srai srai khe sakhe. Actually, Indian constituency o NRC wngman se 1951. Jodi bo nagorik sabno hin hin thang tani o 19 July 1948. Aphuru ni simi ja tongnai borokno Indian citizen hinwi sajago. Phiyaba jonosongkha census wngmani to 1941 o chini borok chini Tripura o tongkha. Hingke kintu a somoi to poradin Bharat. Hingke chwng merge khaikha India bai 1949 ni 15 October o. Hingke a somoi o to kunu census kwrwi. Definitely abo 16 July 1948 tong tongmani pore phano abo phai sokphainai 1951 ni census no phai sokphainai. Chwng taro srai srai khe saka, jeta Indian citizen, sabno Indian citizen hin, a Indian citizen onusar khlaijak thun. Chwng cut off year nangko no sao. Hingke kintu abo systematic o thang, technically jeno nainani thangtani o, chwng alochona khaitani o nukjago abo 1951 thang khlainai. Aw, abo tabuk kokni kok merger agreement no target khlai phano, jehetu first census 1951. 1949 to kun census chini thani o kwrwi. Abo wngkha 1941 ni singnai. Hingke tabuk 1951 ni bisi no cut off year sanwi. Abo to chwng sanmani, ha, chwng sanmani to Indian citizenship ni birudde. Mane je Indian citizenship ya, je borok entitled ya Indian citizenship manani, borokno detect khaidi, deport khaidi, abono chini kok. Hingke cut off year Supreme Court bobono rino. Hingke 1948 ni je onusare wngnani, a somoi to chwng merge wngya kho. Jar phole abo ang dharona khaimani Supreme Court hoito abo 1951 jehetu independent India ni first census, abono beri khayano. Tei kaisa ang saimanani muchungma khe srai srai. Chwng obo hai khe bo koktwma mankha, abo norokni khuktwi tabuk srai srai kubui koktwma khwnawan hinwi wansogo. Obo hai khe chwng saimankha je chini source twi o jagao PK Jamatia ni je NRC no twi case file khlaijakmani ba je hearing mani, a case bai norokni case no take khlaijak kha, mane thansa jaga twlangjak kha. Hwnkhe next hearing buphuru wngphinai, abono kisa srai Next hearing 26 November. 26 November o wngnai. Tabuk chwng bororokno je bororok chini bororok tabuksak jora tei law somporke aware wngya kho. Norokni channel ni bisingtwi chwng bororokno koinani muchungo. Supreme Court ni website, Supreme Court of India ni website o thangwi 33299 case number o file khaikhe, khaikhe no abo ongkhor phainai. Hingke jehetu tabuk chini obo dophani bepar, obo kunu limited political party bai tongliya, kaisa political party bai tongliya, joto baino gwdaljak, chwngno bororok morally, physically joto kisuno chubathon, chwng jehetu dophani bagwi sakno yapharwi rikha ba, dopha chini logi tongano, abono chini asa kamona. Tongmani. Tei kaisa swngmani abo nwng srai srai khailiya. Je norokni case bai PK Jamatia ni case no kaisa jagao take khlaijago hwnmani abo ki soi da norokni advocate ni bisingtwi tamo sai? Aw, soi ma, take wngkha abo tabuk. Hwnkhe kaisa jagao take khlaimani a jagao tamoni bagwi kaisa jagao soi khna. Ba tabuk kwtal khe tei kaisa case tei dolsa kebo case khlaiwi tongkha hwnkhe abo bo da a jagao take wngwi ni? Abo to Supreme Court ni bepar. Chini bepar ya, take khainai khaiya Supreme Court. Chini abono no, chini je bepar no, eki bepar hini sawi, lawyer rok, borok jodi abo hai khe take khaina hakai to chwng kichu khainani kwrwi. Borok jodi abo hai khe Supreme Court o take khaina hwnkhe to wng mano, abo Assam ni khetre bo amtwi hai no wngkha. Assam ni khetre bo koyekta group wngkha, abono jotono take khai abo hai khe no wngkha. Wngwi mano. Hingke abo to teibo khaikha hingke teibo khainai hin tongnai rok khai phaikha khe to abo teibo se phan kwrak se wngwi bwchao no. Belai nangmani kok. Aboni logi logi lukurok bo wngya khe je tabuk bo case khlaina hinwi uansuk tongnai borok bo srai srai wngnani nango tabuk o swngmungo. Tabuk kebo political party ba NGOs NRC no twi haino hai case rwnani hinwi tongkha hwnkha hwnkhe rwmani condition o tabuk o case bwswk jora twi positive bwkhak da thangnai na negative bwkhak da thangnai na kaisa bodol rwmani baino da sufficient, nwng abono bahai khe buji? Kaisa bodol ribo sufficient. Sufficient ya amtwi kok ya. Insufficient kisu kwrwi. Khoroksa borokno sufficient wngwi mano, kintu bini thani o jotto kisu suar elem wngwi maya. Jar pholswrwk bibhinno rokom suar elem tong tongmani ba. Hingke tabuk oro o chini bisingo gothoklai malaya, thansa wnglai malaya, aboni je proshno tong tongmani ta. Kwbangma khainani. Hingke jodi gothok maliya, thansa wng maliya phano, abo hai khe phano khailai, hai khe phano kok kwrwi. Bini bono muchungmani, bono hamjakya wngwi se ang thangliya, bono chajakya wngwi se thangliya, hini hinmani jaga phano, abo phano kaisa jaga ultimate goal to kaisa no bwle. Ultimate goal to kaisa no bwle. Chini je wngkha khainani bagwi NRC chini tongthun. Sinijakthun, sabo NRC. Hingke abo wngkha khe no, jokhon delete wngnai, deport wngnai, detect wngnai, asomoi hwnkhe no chini yoksamani phaiyano, abo hai je jinis ta. Hingke a jagao chini bisingo gothoklaiya wngnani kun karon kwrwi. Aboni bagwi no wisdom dorkar tongo. Chini borok tabuksa jora twi wisdom manya kho, ang koinai borok rok jotono amtwi hai khe wisdom manani bagwi uansuk tong. Baksa ba Tipraland ni hini je wngwi tongmani, o Tipraland ni slai je mo teibo kaham kuk. Tipraland ni slai je mo teibo kaham kuk. Aboni bagwi no chwng analysis khainani bagwi saktar lai maya wng tongo. Tabuk swngmung achaio dol nwi ni bisingtwi NRC no twi case file khlaijakmani yagulo. Ar norokni bisingtwi je cut off year swnamjakmani 1951. Phiyaba PK Jamatia ni bwkhaktwi je cut off year swnamjakmani pherlaimung nukjakha chwng. A pherlaimung tamoni bagwi? Pherlaimung ya. Chini pleading o already sajak tongo. Chini pleading o already sajak tongo, 19 July 1948. A somoini onusare no, kintu abo se khai phano ani dara doubt se, abo 1951 no sara wngwi manya. Karon 1948 census wngya khe bono abo census bono tongnai ba. Abo hai to kunu details kwrwi bwle. Hai diba. Abo ultimately 1951 no phai sok phaiyano, abo no chini expectation. Belai khe nangmani. Hingke chwng haino hai chini takhuk Nirmalni bwkhak thangnai. Bwskangni jorarogo NRC sanmungno twi norokni bodolni bwkhak twi hearing ni swkang ba hearing ni ulo bobo hai wansukmung rok tong, bobo hai kuno kaisa chikon mikon movement khainani ba bobo hai norokni naharmung kisa? Chini naharmung kuno movement khlainani ya. Chwng tabuk je case o thangwi tongo, chini twrwk twrwk samung agukjak. Chwng hearing khlaimani yagulo mo hai khlaini chwng tini chini khorang bai oro achugwi chwng koklam salai malaikha. Chwng poito khlaio chini haphangni joto kungthai bara chini Tiprasarok. Omo baino chini dophani je sanmungrokno khwnawano ba wansuk laino kha kaham bai Tiprasarok chini kungthai bararok yoknani bagwi chaitok laino chuba laino ang kha kao. Aboni bagwi chwng alaida chwng himbotok ba movement amtwi khlai chini wansukmung kwrwi kho. Movement khlainani. Nangkhe chwng paithak jora abo situation chwngno bawan khaikhe chwng omo bai Supreme Court bai phano manliya. Chini rai phaiyawi chwngno kwbangma lama pherwi phano bejua wngwi thangkha khe abo wngano ang kok saya. Phiyaba aboni yagulo chwng tamo wansukno chwng abo tabukbo sai rimanya. Chini naharmung abo yakhuba movement khlainani yaba. Chwng political mind ya. Aboni bagwi chini naharmung khe chwng Supreme Court ni se chwng asa borsa khlainai chini case file khlaimani uporo. Paithak phasing ang darano, darani phasing phainai. Bodolni naharmung ya tabuk nini sakpang ni kisa saimanna muchungmani. Emang tamo Tiprasarokno twi agi lai thangma jora rogo kwbangma chini Tiprasarok, kwbangma chini lukurok, kwbangma jwngjalo bejuao muktwi khiklaina nangkha, ok bukcha ma tangkha, ma tongkha, bolongo thana nangkha, Sadin Tripura ma sankha, Tipraland ma sankha, NRC ma sankha. Laibumano nasigwi naikha hwnkhe belai khe mane kha korommani abo hai movement rok, abo hai jora rok phai sokpaio. Thaching swkango nwng kok sana jora bo nugwi mankha nini mokolo muktwi yormani. Tamoni bagwi muktwi ba tamo emang nini tamo naimung kisa paithago lukurokno sai khna. Actually, ani emon kuno emang kotor kwrwi je emang hwnkhe saka tongnai sase. Ang emang nugwi phano mukthang khlainai to bose. Dopha yoknani bagwi emang. Main kok hwnkhe dopha yoknani bagwi. Hwnkhe dopha yoknani emang tamo hwnkhe wisdom. A wisdom boroni phai hwnkhe abo boi porimani bai phaiya. Abo samung tangmani bai phaiya. Abo khai yapharjago. Gift. Kaitorni gift. O Kaitorni gift abono blessed, abono chosen, abono anointed. Chwng chini borokrok Kaitorni thani-o surikha hwnkhe, lobkha hwnkhe, diyakha hwnkhe mano. Aboni bagwino chini borokrok mwtaini belai gana-o jekunu somoi je rokom sankha hwnkhe abono mano. Hwnkhe chwng sano chini dophano yoknani bagwi chwng saltam hortam absolute fasting prayer twice khlai laikha chini dophano yoknani bagwi, jar phol swarup chini Kaitor khwnakha, bo kwthang kubui. Bo aboni chini surimani lobmanno khwnawi 23 tarik August o oroi poroi swnamwi rikha. Tipraland ni bagwi rastar bukhuk andolon khlai rikha. Tabuk borokni a andolon ni je obostha, CPM sorkar paltogwi borokni jaga sok paikha. Tabuk khe totally control bo bini thani o se. Chini emang bolte, chini vision bolte, chini vision hwnkhe wisdom. Wisdom mankha khe nini thani o jotono phai sok painai. A somoyo hwnkhe nini thani o rang ri phai sok painai, khomota phai sok painai, ha phai sok painai, joto kisu phai sok painai. Abo bororok man bai thun. Aphuru ono chwng yok sanai. Chwng a somoi bui bai tei tolao tonjakliya, satokjakliya, pitokjakliya, dagi chana nangliya. Jar phole tabuk o ha, bolong borok wnglaimani, abo bo kaisa Kaitorni no planning tongmani khna. Tabuk Tipraland wnglai sanlaimani, abo bo Kaitorni kaisa planning tongmani khna. Tabuk obo omtwi hai je ekta obostha, abo bo Kaitorni chini power bai chwng mungsa kisu khlai maya. Jar phole chwng completely chini best, chwng chini best no khlaikha, ultimately result holo Ishwar. Tabuk chwng chini best khlaikha, chwng sai mano constitutional right hisabe chwng man mano. Jar phole constitution right hisabe chwng Supreme Court o thangkha. Supreme Court o rai justice, Assam o jehetu borok mane, Assamese rokni favor o ri rikha. NRC ri rikha. Hwnkhe abo bo kwlai, tabuk chwng oro sampradayik bo kunu kok ya. Chwng wasarokni birudde bo thangya. Chwng to oro bidesini birudde se thango. Chwng oro sorasori sampradayik sorasori wngnani santi nosto wngnani kunu karon kwrwi. Hwnkhe jehetu Assam o no rikha, Chini fundamental right. Chini fundamental right chwng majority tongmani minority tong wng thangkha. De Assam o wngwi thangkha, constitution duita wngwi maya, Assam o wngwi thangkha, oro wngwi maya, amtwi wngwi maya. Hwnkhe abo jotono Kaitorni planning no wngkha na. Jar pholswarup tabuk chini o jaga o chwng yok suk sinai. Abo a jaga o sakno yapharkha. Borok dopha yokkha hwnkhe jotono no tongthoknai, khakchangma phainai, hamjaklaimung phainai, nakarlaimung phainai, chubalaimung phainai, development sok phainai. Abono chini naharmung, nuhurmung. Aphuru no chwng equivalent joto baino. Jotoni, joto baino chwng kuchugo thangwi sogwi manai chini bibinno je obostha. Economic wngthon, social wngthon, culture wngthon, language wngthon, education, joto kisu no chwng jokhon development wngwi thang khe, abono chini yoksamani. Belai kubui. Haikhe chini Tiprasa rokni naharmung, chini Tiprasa rokni poito, chini Tiprasa rokni biswas, oboni bagwino buini sai kuchugo, buini sai kaham kuk, buini sai kubui hinwi hinjago. Obo hai kheno chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha na, chini Tiprasa rokni poito abo bwswk jora tei kubui. Chini Tiprasa rokni poito abo bwswk jora tei kwrak tei kuchugo. Obo hai kheno bo wngthung mwtaino surinai, bo wngthung Kaitorno surinai, bo wngthung Allahno ringnai. Phiba chini Tiprasa rokni uansukmungo kubui bai tongmani bagwi, kwthar bai tongmani bagwi, obo salsa, a sal kaham nuknaino abo hai Tiprasa rok poito khlailai tongo. Obo hai kheno chini khorangni pandao norok jora kolokma romwi chini panda, kok salai panda nai tongmani bagwi norokno haino hai paiphlaiya hambai ma rwo. Bwskangni jora rogo bo chwng NRC sanmungno twiwi yoksama bodol simiya. Tabuk PK Jamatia, bini TPF bodolni bwkhaktwi bo bini naharmungrok, bini phirokmungrok chwng khwnalainai. Eba khwnalainai Tipralandni sanmungno twiwi IPFT bodolni wngthung, INPT bodolni wngthung, ba Tiprasa dopharokni bagwi sanwi choba khlai tongnai borokni khuktwi, borok hai choba khlainai adongrokni khuktwi chwng kwbangma kokrok bwskangni jorarogo khlainai. Phiyaba jora kwrwini bagwi chwng tinini pandano orono mwthak laichinai. Haino hai paithak, chini khorango jora kaham rwmani bagwi norokno hambai rwui. Hambai, hambai. Tinini panda chwng orono mwthak laichinai. Norok choyaui nai tongdi chini khorang.